Hai kolega sira, benvindu mai ha'u-nia YouTube. Hanesan ha'u promete ona katak iha ha'u sei halo vídeo ida uza Tetun atu esplika kona-ba oinsá mak ita bele deadlift, espesialmente sumo deadlift ho tékniku ne'ebé loos. Ha'u koko atu esplika semaksimal mungkin oinsá mak ita bele deadlift loloos no ba beginner step, hanesan ita foin mak komesa karik, tékniku saida mak ita tenke hatene no ita tenke uza para atu halo naturál kuandu ita bá uza hanesan parte naturál ida kuandu ita komesa deadlift. Parte importante primeiru maka ita prepara tiha ona besi, ita hakarak hakbesik ba besi no ita hakarak ita-nia ain ne'e, ninia pozisaun ain ne'e hanusá. So pozisaun ain nian ou pozisaun ita hamriik ba ema hotu-hotu la hanesan. Ba ema ne'ebé badak hanesan ha'u, ita-nia pozisaun ne'e la presiza luan demais, tanba ita-nia movimentu husi ita-nia liman ba to'o iha bar ka besi ne'e ki'ikoan hela, maibé ba ema ne'ebé aas, ha'u sente imi bele haree balun iha internet katak ema ne'ebé aas loos, sira-nia pozisaun ain ne'e hakat luan tebes tanba atu minimize, atu redús sira-nia movimentu husi sira-nia liman ba to'o iha besi. Ha'u sei hatudu ezemplu iha ha'u-nia vídeo no ha'u sei esplika ba imi iha ne'ebá. Iha pozisaun primeiru ida-ne'e, ha'u hakarak hatudu ba kolega sira katak kuandu ita-nia ain kloot demais, ita bele lakon balansu no ita mós lakohi ita-nia ain tuur. Ne'e kuandu ita tun atu hi'it besi, ita-nia ain tuur ne'e hatudu bá liu oin duké la iha pozisaun ne'ebé loos ho ita-nia ain belar. Ema balun deadlift ain loke luan hanesan ne'e, maibé ba ha'u la, pozisaun ida-ne'e ladún konfortavel tanba pozisaun ida-ne'e mós bele risku ita hetan cedera iha ita-nia parte klaran nian. No ba ha'u personalmente prefere liu mak pozisaun ida-ne'e, pozisaun ne'ebé naturál, ita hanesan, ya, hanesan ha'u hi'it ne'e, hanesan kolega sira bele haree katak pozisaun ida-ne'e sólidu tebes kuandu ita hi'it besi no sumo deadlift. Parte segundu, ita-nia ain belar. Oinsá ita pozisaun ita-nia ain belar ne'e, ita hakarak pozisaun ain belar ne'e atu loos hanesan ne'e ka, atu 45 derajat ka, atu 90 derajat. Kuandu ita pozisaun ain, buat hotu-hotu depende ba ita-nia parte kanotak. Tanba ita-nia parte kanotak, kuandu ita la'o, ita-nia ain ne'e pozisaun ba loos hanesan ne'e. Tanba ita-nia ain tuur ne'e hatudu ba loos, hatudu ba oin, entaun ita-nia ain ne'e mós la'o, ita-nia ain la'o ba oin, tanba ita-nia ain tuur mós naturalmente hatudu ba oin. Maibé kuandu ita deadlift, sumo deadlift, ita-nia ain ne'e loke luan uitoan. Se kuandu ita-nia ain ne'e loke luan uitoan, ita-nia ain tuur ne'e la hateke ona ba oin, ita-nia ain tuur ne'e hateke ba 45 degree, 45 derajat. Se kuandu ita-nia ain tuur ne'e hateke ba 45 derajat, ita bele komprende katak ita-nia ain ne'e mós naturalmente tenke hateke ba parte ne'ebé ita-nia ain tuur hateke ba. Entaun ita labele, iha vídeo ha'u sei esplika ba kolega sira. Hanesan ida-ne'e ita-boot sira bele haree aromean ne'e katak ita-nia ain kuandu hatudu loos, ita-nia ain tuur monu ba liur, no ita-nia ain belar ne'e komesa hakarak tuir ita-nia ain tuur no dulas ba liur. Ne'ebé ita la'ós hamriik ho ita-nia ain belar ne'e ba loos rai. Agora kedua nian, ita-nia ain tuur ne'e hatudu ba 90 derajat. Kuandu 90 derajat ne'e, kada vez ita tenke tun haka'as an demais para atu tun to'o ba besi. Pozisaun ida naturál, sente naturál ba ita-nia isin maka pozisaun 45 derajat, no ita, ya, kuandu 45 derajat ita bele hetan ita-nia balansu mós. Ita muda ba parte ketiga, parte ba dala tolu nian. So, parte ba ketiga nian maka oinsá ita hakarak pozisaun ita-nia liman kaer besi. Ita pozisaun liman kaer besi labele besik liu kedas mai ita-nia isin tanba ita-nia liman kuandu kaer besi besik liu kedas mai ita-nia isin, ita-nia kabaas komesa monu mai laran. Ita-nia kabaas ne'e komesa monu hanesan ne'e, entaun kuandu ita hi'it besi sa'e mai, ita-nia kabaas ne'e loke la di'ak. Hanesan importante tebes atu hatene ida-ne'e tanba kuandu kompetisaun, kuandu xave, tenke xave ita-nia kabaas ne'e loke, ne'e maka foin konta pontus, xave foin konta pontus. Maibé kuandu ita-nia kabaas ne'e taka hela hanesan ne'e la konta pontus, maske ita hi'it todan hanesan ne'e. Ne'e mak Razaun ida mak ne'e, no razaun segundu ita-nia liman ne'e labele luan demais. Tanba se kuandu ita-nia liman ne'e luan demais, hanesan buat ida karik kuandu ita hi'it sasán ruma ita-nia liman ne'e la'ós luan hanesan ne'e tanba ita hatene no naturalmente katak kuandu ita-nia liman ne'e luan ou dook liu husi ita-nia isin, sasán ne'ebé ita hi'it la naturál no ninia todan ne'e sei todan demais husi ita-nia liman. Ita-nia múskulu seluk la suporta ita-nia liman para atu hi'it todan ne'e. Razaun ida-ne'e mak kuandu ita hi'it, ita-nia isin ne'e tenke naturál, no ita tenke rona ba ita-nia liman, katak dehan, ita tenke komprende ita-nia isin ne'e oinsá mak nia funsiona ho ninia maksimál. Entaun kuandu ita hi'it, ita-nia liman ne'e tenke mai besik, ninia distánsia liman ne'e tenke hanesan ho ita-nia kabaas. Labele luan liu, no labele kloot liu. Tanba ne'e la naturál. Entaun ita bele muda ita-nia liman ne'e uitoan dook husi ita-nia kabaas, hanesan iha ne'e, garis tun mai ne'e karik liman ne'e la iha diresaun ne'ebé lurus ka, hanesan ne'e, la buat ida nian. Naran ketak, se karik ita-nia liman ne'e dook uitoan nian, ne'e mós la buat ida tanba ida-ne'e para atu husik ita, kuandu atu mai xave karik ita-nia liman ne'e bele dook husi ita-nia ain ou ita-nia kelen. Kuandu ita-nia liman besik demais, ita kuandu atu xave mós labele tanba ita-nia liman ne'e kona ita-nia kelen. Iha pozisaun ida-ne'e kolega sira bele haree katak kuandu ha'u-nia liman kaer la luan, iha liu klaran, ha'u-nia kabaas, kolega sira ladún, vídeo ne'e ladún di'ak, atu hatudu katak ha'u-nia kabaas sei taka nafatin kuandu to'o leten. Kuandu luan demais, la naturál tanba kuandu ha'u to'o iha leten, ha'u-nia kabaas ne'e sei bongkok uitoan mai oin. Agora ida pozisaun liman ne'ebé ha'u prefere no ha'u baibain uza mak ida-ne'e, katak pozisaun ne'e liman ho kabaas nia pozisaun ne'e tenke diretamente iha leten, hanesan ne'e. Agora parte primeiru, segundu no terseiru ita hatene ona, parte primeiru ho to'o terseiru ita hatene ona, agora ita ba parte kuartu. Parte kuartu ne'e mak ita atu hakarak ita-nia kidan nia pozisaun. Kuandu ita-nia kidan nia pozisaun loos, ita bele ativa múskulu sira iha ita-nia ain, no ita-nia kabaas hodi hi'it besi no mós ita-nia kabun. Mas kuandu ita-nia kidan ne'e ninia pozisaun la loos, múskulu balun sei hi'it todan liu múskulu balun. Ne'e maka kauza imbalance. Ou ita sente katak ita-nia kidan sorin ne'e, múskulu iha kidan sorin ne'e moras, ou sela iha kidan sorin ne'e moras, tanba ita-nia kidan ninia pozisaun ne'e la balansu. Ha'u sei hatama iha vídeo ne'e, ha'u sei esplika oinsá maka ita bele pozisaun ita-nia parte kidan ne'e loloos. Parte importante ida mós tenke hatene no toma atensaun ba ita-nia kamatak mak kuandu to'o hi'it besi to'o leten la presiza hakaas an liu kedas ba kotuk tanba bele overextend no bele cedera ita-nia kanotak. Agora ita aprende ona báziku husi primeiru to'o kuartu, ita ba muda ba parte kintu. Parte kintu ne'e importante tebes tanba ita kuandu hi'it besi husi, ita hi'it husi, komesa husi rai to'o leten, ita hakarak nia pozisaun iha parte ida ne'ebé ita-nia isin ne'e seguru atu kaer metin nafatin besi ne'e to'o iha leten no hatún fali ba kraik. Ita lakohi sa'e to'o mai leten ita-nia kabaas ne'e tuda liu kedas ba kotuk, tanba se karik ita tuda ita-nia kabaas ne'e ba liu kedas kotuk, ita-nia kidan ne'e sei automatikamente muda ba oin. Se karik muda ba oin, nia bele dada maka'as iha ita-nia parte kotuk nian ne'e, ida-ne'e bele kauza cedera iha parte kotuk nian. No ita mós lakohi hi'it besi ne'e sa'e mai, no ita hamriik de'it hanesan ne'e kuandu hi'it besi. Tanba ita kuandu hamriik de'it hanesan ne'e, besi ne'e sei lori, besi nia todan ne'e sei ita-nia kabaas ida parte ida-ne'e nian maka hi'it besi tomak. Ne'ebé ita kuandu hi'it besi sa'e to'o mai leten, ita hakarak iha parte ne'ebé ita-nia pontus, ita-nia kabaas, ita-nia kidan no ita-nia kelen, iha pozisaun ida ne'ebé sira ajuda malu atu kaer besi ne'e to'o iha, atu kaer besi ne'e metin iha leten. Kuandu sira ajuda malu, ne'e katak besi ne'e nia todan distribui ba parte hotu-hotu no ita sente ladún todan hanesan besi ne'ebé ita hanoin katak. Agora ita prontu ona atu hi'it besi, mas pastikan ita labele hi'it to'o iha pontu ne'ebé ita sei bongkok nafatin iha leten. Ita bongkok nafatin iha leten, haree aru ida point ba ne'e, ita bele cedera iha parte ne'ebá nian. Agora ida-ne'e ita bele cedera iha parte kanotak nian, se karik ita overextend liu ba kotuk. Ema kuandu hi'it besi mós labele hamriik loos de'it hanesan ne'e, tanba ita bele lakon ita-nia balansu. Pozisaun loos iha leten nian maka ita tenke kolabora ita-nia múskulu sira hotu atu nune'e ita iha pozisaun ida ne'ebé upright ou no konsidera seguru ba ita-nia isin no múskulu sira atu hi'it besi todan. Ba kolega sira ne'ebé nonton ona, ha'u espera katak imi bele benefisia husi vídeo ne'ebé ha'u post. No se karik imi iha interese hakarak hatene barak liután kona-ba oinsá mak atu hi'it besi iha tékniku ne'ebé seguru, imi bele komen iha ha'u-nia YouTube, parte YouTube nian katak ezersísiu ida ne'ebé imi hakarak ha'u hatudu no esplika step by step. Imi bele komen iha ne'ebá no subscribe ba ha'u-nia YouTube atu ajuda ha'u-nia YouTube ne'e sai boot liután no mós, se karik imi gosta vídeo ida-ne'e, bele like vídeo ida-ne'e atu ajuda ha'u-nia YouTube moris. Obrigada barak ba kolega sira ne'ebé nonton ona. No, ya, ha'u espera ha'u bele ajuda imi iha parte ezersísiu nian.